Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Kami ang matud kaan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga department heads kan gobyerno probinsyal kan Albay makumpli sa pigahagad na dokumentos kan Commission on Audit may kinaraman sa cash advance na ginamit sa sendang Mancom sa Boracay. Sobra 1,700 na mga residente kan Libon Albay naging benepisyaryo kan Walang Gutom 2027 Philippine Food Stamp Program. Gobyerno lokal kan Daraga bukas sa special audit nagigibon kan Commission on Audit. Duwang suspetsyado sa pagadan sa sarong 70 anyos na babae sa Sorsogon City sinangatanan nin kasong robbery with homicide. Sa lado nasyonal, pag-emprenta kan balota kan Comelec pupunan ngunya na simana. Saro pang underwater drone na nahiling sa Bohol pigahanap na kan AFP. Deployment kan Surface Action Group pinunana kan Philippine Navy. National Irrigation Administration ang apuda nin tabang sa LGU para sa pagpabakal nin PBBM rice. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump target na magpataw nin 10% na taripa sa China poon sa masunod na bulan. Baretang Sports, Barangay Ginebra, tinambakan ang rain or shine sa nagpapadagos na laban sa PBA 49th Season Commissioner's Cup. Ngunyan sa detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Ikukumple ka nagkapara mga department heads kan gobyerno probinsyal kan Albay ang mga dokumentos na pigahagad kan Commission on Audit manunungod sa cash advance na nakuaninda na nasa kantidad na 49,000 pesos para sa ganibong management conference sa Boracay durante kan administrasyon ni dating Gobernador Grex Lagman. Ini ang informasyon na ipinalawas ni Provincial Accountant Ray Samuel Locsin sa pagsasabing notice of suspension ang itinao kan COA kung kaya kay puwan ang magkapagsumitir nin liquidation ang mga pamayo kan iba-ibang departamento kung sain asin kung ano ang ginastusan kanasabing kantidad. Sinabi ni Locsin na yung kaso magluwas man sa liquidation na may sobra sa nasabing fundo, dapat ibalik ini. Dagdag pa ni Locsin na magkakanigo man na maghagad ang nasabing komisyon nin mga papeles dalanta ang ginamit na fundo, kwarta kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sobra sa 1,700 na mga residente kan Libon Albay ang naging benepisyaryo kan Walang Gutom 2027 Philippine Food Stamp Program. Ini kasunod kan ginibong launching kan programa sa nasabing munisipyo sa pangingenot kan DSWD Bicol. Sa Facebook post kan gobyerno probinsyal nasa 1,739 na mga solo parents, senior citizens as in persons with disability o PWDs ang nakaresibi kan food assistance sa Libon sa irarom ka nasabing programa. Sa paagi kan programa, ang mga kwalipikadong benepisyaryo makakaresibin nin electronic benefit transfer o EBT card na may laog na 3,000 pesos food credits. Pwedeng gamiton ang nasabing EBT card para bumakal kan mga piling food commodities sa mga eligible merchant store. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bukas ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa pagkasabing special audit nagigibon kan Commission on Audit. Inanaging kasimbagan ni Alkalde Junji Hausian sa ipinahayag
o na ipinahayag sa DCGB News kasunod kan mga kontrobersya na pigagapo sa iya kan nagkaparang miyembro kan Sanggunian Bayan kan nasabing banwaan. Sigun kay House yan, ang special audit na hinagad ni Kagawad Pilo Dilumin sa COA sarong magayon na kaisipan asin tamang proseso para maaraman kung ano ang totoo mananangod sa financial status kan LGU asin kung may irregularidad digdi partikular na sa nakaaging administrasyon. Meres na nagdefensa man si House yan sa akusasyon na pigpugulan niya ang mga department heads na mag-atindir sa mga pagdangog dahil sa katunayan nagpadara siya ng surat sa mga kagawad na nagsasabing nakapagtao naman yung mga kaipuan na detalye asin informasyon ang mga pamayo kan iba-ibang departamento asin sibot ini sa sendang workload kan Disyembre kung kaya dahil naka-atindir sa pagtiripon. Alagad, in kaso may kaipuan pa, bukas ang sayang opisina na magtao kini. Matatandaan, sa regular session kan Sanggunian Bayan kan Daraga kan nakaangi aldaw, sinabi ni Dilumen sa sayang privilege speech na nainsulto siya dalanta na basta-basta na dadagos ang hearing kan konseho mananangod sa mga pigsasabing irregularidad dalan sa naipag-atindir kan mga department heads dalan sa pigpapugulan ini ni Hausyan. Tinawanin doon ni Dilumen na kaipuan maaraman kan mga Daragenyos ang presenteng estado asin nangyayari sa banwaan. Kasabi kay ni hinagad ni Dilumen kay Rebanan Sinda Kagawad Archie Bahamundi asin Kagawad Jun Nunez sa COA Bicol na magkaiguan ng special audit sa LGU Daraga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. May mga pigaadalan ngunyan ang Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office na posibleng pagbabago sa schedule kan Magayon Festival 2025 dahil sa kondukta kan eleksyon asin estados kan konstruksyon kan Peñaranda Park. Ini ang ipinaliwanag ni Albay Pitikaw Head Dorothy Colye sa DCGB News kung saan susunodon ang dating sarong bulan na schedule kan festival na pupunan sa Mayo 1. Tatamaan kaini ang election ban kan Commission on Election dahil naman sa pirilian sa Mayo 12. Mientras na sinabi ni Colye na dipisil na magbilog nin plano dahil sa ang venue kaini ang daipa sanggatos porsyentong tapos ang rehabilitasyon asin wara pa nin kasiguruhan kung posible na ining gamiton kung gigibuhon na kabangang bulan ang selebrasyon asin pupunan sa Mayo 16 sagud 31. Sa ngunyan, sinabi ni Colye na dakol pasindang dapat na pag-adalan asin ikonsiderar sa kondukta kan sarong dakula asin pamosong festival sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nangapudan si Alcalde Caloy Baldo kan Kamalig Albay sa mga opisyales kan barangay na pigagian ng tren na siguruhon na daini nakakaulang na anuman na harani sa rilis para masiguro ang kaligtasan kan mga residentes digdi pati na ang publiko. Ini ang pagarumdom ni Baldo matapos magbutwa sa ginibong First PNR Railway Safety Summit na posibleng magbalik ang operasyon kan PNR hali sa Naga City, pasiring sa Legazpi City, asin vice versa sa katapusan kan presenteng bulan. Maging alerte po giraray kita, dapat monitor ta kung may maagi talagang trim bago po kita mag-crossing. Kaya nga stop, look, and listen para po maging sipo kita. Bigyan ganyan man ni Baldo ang mga opisyales kan barangay na report sa sendang Municipal Engineering Office ang sisema na nagpapatugdok din anuman na makakaulang haraning sa release para man sa magkakanigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Hinagad ni Albay Acting Governor Glenda Ongbungao sa mga pamayokan departamento sa gobyerno probinsyal kan Albay na mag-atindir sa palarong panlalawigan 2025. Ginibo kan gobernadora ang pahayag sa pagtiripon kan Provincial School Board para plansyahon ang pinal na plano para sa palaro
Nagigibuon sa Pebrero 11 sa God 14 sa Ginubatan. Naglalaom naman si Bungaw na maatindir ang mga miyembro kan sangguniang panlalawigan mga local chief executives kan syudad asin munisipyo sa Albay. Mas pinakusog kan Police Regional Office 5 ang mga lakdang pangseguridad sa Philippine National Railways o PNR station sa Kabikolan tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga pasaheros. Ipinahayag ni PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon na katayuan kanina mapakusog ang police visibility asin pagtaonin asistensya sa iba-ibang probinsya kan riyon lalo na sa mga PNR railway sa Albay, Camarines Sur, asin Naga City. Sinabi niya na igwanin ibubugtak ng mga dedikadong personahes na iyong masiguro kan seguridad sa palibot kan railway. Nagkaigwaman in dialogo ang pulisya asin sa mga residentes asin barangay officials para magtaonin mga informasyon may kinaraman sa pagpromotir kan seguridad asin pagiging alerto. Sinabi ni Dizon na sa siring na inisyatibo pwedeng mamantenir ang pasi orden asin mabawasan ang mga aksidente sa mga train station asin sa mga pigaagian kainin. Base sa datos na naresto kan PNP Bicol kan nakaaging taon, 32 ang nangyari aksidente sa mga riles kung saan 5 katawo ang nagadan. Sinangatanan nin kasong robbery with homicide ang duwang suspect sa pagadan sa sarong 70 anyos na babae sa Sorsogon City. Ang biktima residente kan Barangay Balugo kanasabing syudad. Ang mga suspect iyo ang 28 asin 35 anyos na parehong residente kan Purok 3, Barangay Almendras, Sorsogon City. Sa impormasyon kan Sorsogon City Police Station, naarestar kan mga otoridad sa ginibong hot pursuit operation ang 35 anyos na suspect mantang voluntaryo namang suminuko sa mga otoridad ang 28 anyos na suspect ka nakaaging aldaw. Matatandaan ka nakaaging Enero 18. Kan ma-report kan Sorsogon City Police Station, anak ko ang bangkay kan biktima na dain ng bado sa may parte kan sarong pampublikong Campo Santo sa Almendras, Sorsogon City. Sangunya, nasa kustudya na kan Sorsogon City Police Station ang duwang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Naging matriumpo ang medical mission na pinanganotan kada Bicol Party List sa Santo Domingo Albay katuwang ang Tanchuling General Hospital kung saan 370 mga beneficiaryo hali sa anom na barangay ang nakaresibi ng libreng check-up asin bulong. Personal na binisita ni Ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon ang mga namamanuan para magtaon ng suporta asin siguruhon ang maray na dalagan kan programa. Sinabi man ni Ako Bicol Party List Representative Saldico na ang serbisyong medikal ay dapat maging pribileyo kundi sarong diretsyo kan lambang na mamanuan. Padagos nagigibuhon kan Ako Bicol Party List ang esperso na maiatod ang tabang sa mga namamanuan na nangangaipo. Dagdag pa ni Kong Saldi na dakulan ang bag kan magayon na salud sa ikakauswag kan mga komunidad. Nanindugan ang AKB na magpapadagos ang sendang kamauotan na magtaon ni libreng serbisyong medikal bilang kasimbagan sa pangangaipo kan lambang Bicolano. Padagos ang pagkondusir kan Masbate Police Provincial Office sa pigaapod na Rodeo Cops Bike Patrol bilang parte kan mas pinaigot na police visibility sa probinsya. Sa pahayag kan Masbate PPO, ang bike patrol uroal daw na pinagigibo sa manlain-lain na lugar para mahiling kun arin pa ang mga lugar na pwedeng bugtakan kan sa indang mga personahes. Sa roining paagi para mahiling asin ma-assess kan sa indang ahensya ang sitwasyon sa manlain-lain na lugar. Ang nasambit na inisyatibo iyo para mahiling kan mga tao ang pagmamakulog kan mga kapulisan sa komunidad. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kainin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507. www.pagcor.ph /regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If
symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Target kan Commission on Election na puunan giraray ang pag-imprenta nin mga balota para sa 2025 election sa Biyernes o Sabado, ngunya na semana. Ini ang pahayag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco matapos magdesisyon ang full body na bagohon ang schedule kan sigurare na pag-imprenta nin mga balota matapos magpalawas ang Korte Suprema nin bagong temporary restraining order kontra sa disqualification kan nagkatarang aspirante. Magigarumduman na pinunana kan COMELEC ang pag-imprenta kan 71 milyones na balota para sa peralian kan Enero 6 alagad na pundo ini matapos ang pagpapaluas ng TRO kontra sa disqualification kanagaparang lokal na kandidato sa midterm election. Nagresulta ini sa pagkasayang kan 6 milyones na naimprentang balota na may printing cost na pagkakarkulong maabot sa 132 milyones pesos. Pigsususog na ngunyan kan Philippine Navy. Ang saro pang napabareta na underwater drone o glider na pigsasabing nahiling sa kadagatan na sakop kan Bohol. Enot na nahiling kan Parasira ang nasabing drone na nagpapataw-pataw sa kadagatan alagad dainin ni kinua dahil sa takot. Base sa video, kanasabing drone, color silver asin pula ini asin pigtutubudan na ikaanom na underwater drone na nahiling sa man iba-ibang kadagatan kan nasyon. Sigon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na pigahanap na ninda ang nasabing drone asin naglalaom na may hiling girara ini, makua asin dagos nang maipairarom sa forensic investigation. Nangapudan man ini sa mga parasira na dai matakot kapag sa giraray ining nahiling. Imbes, tulos na iapod sa mga otoridad para makagibo nin tamang aksyon may kinaaraman digdi. Ang panibagong drone sighting, kasunod naman, kan na-recover na drone sa probinsya kan Masbate, kan nakaaging Aldao. Daiman pigahali kan Philippine Navy ang posibilidad na ang nasabing drone pigagamit sa military application. Ipinahayag ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. na mas papakusuguninda ang ayuda ban o ang mga probisyones sa abuse of state resources. Sinabi niya na may nagkaparang babaguhon ang COMELEC pag abot sa distribusyon ng mga ayuda, arugan ayuda
sa Kapos ang Kita Programo AKAP, Assistance to Individual in Crisis Situation, asin dakol pang iba. Dagdag pa ni Maceda na dakol ang nakakaabot sa inda ng mga report na may mga nagagamit kan siring na ayuda pag-abot sa kampanya kaya mas kay po ning matawan nin atensyon kan COMELEC. Sinabi niyang ang burial asin medical cash assistance din da bigbabawal sa pagpaabot na papaabot na kampanya kay ba naman sa tututukan niyang paggamit nin e-wallet pag-abot sa pananaon ning kwarta sa panahon nin kampanya. Magigiramduman na 10 aldaw bago ang eleksyon dahil na pwedeng magtaon nin man na klase nin ayuda. Nangapuda nin tabang ang National Irrigation Administration o NIA sa mga lokal na gobyerno para sa pagpabakal nin bagong bayaning magsasaka rice o BBM rice. Pigpapabakal ang BBM rice sa senior citizens, persons with disabilities, solo parents, asin mga benepisyaryo kan 4Ps sa piling opisina kan NIA sa bilog na nasyon. Nagpuon ang bagas sa mga lokal na kooperatiba kan mga parauma sa irarom kan contract farming program kan ahensya na iyuman ang pigsusupply kan Department of Agriculture para sa Rice for All program kaini. Sigon kay NIA Administrator Eduardo Guillen, bako ninda mandato ang magtinda nin bagas asin kun makikipagkoordinar ang mga LGU sa mga kooperatiba, mas dakol ang makikinabang sa inisyatiba. Sa datos kan ahensya, nakapagpabakal naman ini nin maabot sa 2 milyones na kilo nin BBM rice sa bilog na nasyon. Barata hali sa ibang nasyon, pigkukonsiderar ni US President Donald Trump na magpataw ng 10% sa tarifa sa imported na mga produkto halay sa China poon sa masunod na bulan. Idinefensa ni Trump ang nasabing dakdang sa paagi kan pag-akusar sa China na nagpapadara nin fentanyl sa Estados Unidos sa paagi kan Amerika o kaya Canada asin Mexico. Ang fentanyl sarong nagpapalala sa krisis sa ilegal na droga sa bilog na kinaban. Sinundan pa ini kan patakot ni Trump na magpataw nin import tax na 25% sa Mexico asin Canada asin inakusaran ang mga ini nin pagtugot sa mga bako dokumentadong migrants asin mga droga na makalaog sa Estados Unidos. Magagurumduman na sa sa pangenot na pangako ni Trump sa siyang kampanya ang pagpapahiwas kan tarifa na pigsasabing makakatabang sa ekonomiya kan Amerika. Alagad sinabi kan analyst na posibleng magresulta ini sa masalangkaw na presyo nin barakalon para sa mga Amerikano asin pasakit para sa mga kumpanyang apektado kan foreign retaliation kan administrasyon. Baretang Sports, tinambakan kan Barangay Ginebra ang rain or shine sa score na 120-92 sa nagpapadagos na PBA 49th Season Commissioner's Cup. Dahilan digdi, laog na ang Ginebra para sa playoffs sa kawat na ginibo sa Inares Center. Sa pagpuon kan kawat, nag-arangkada na ang Ginebra asin dain na ini pinalamang pa ang Elasto Painters. Nagbida sa paganakan Ginebra si Justin Brownlee na nagrehistro nin 29 puntos, 13 na rebounds asin 6 na assist, mantang igwang 22 na puntos, 6 na rebounds asin 8 assist si Scotty Thompson, asin 14 puntos, 8 rebounds naman ang nagibo ni Troy Rosario. Nasa pang-6 na pwesto ang Ginebra na igwang 7 gana asin 4 na daog, mantang ang rain or shine, igwang 6 na gana asin 4 na daog na nasa pang-7 pwesto. Mientras na nakuha kan Terra Firma Jeep ang primerong pagana matapos na daogon ang TNT Tropang Giga sa score na 117-108 sa saindang paghampangan sa PBA 49th Season Commissioner's Cup na ginibo sa Inares Center sa Antipolo City. Igwa ng 6 na gana asin 3 daog ang TNT na nasa pang-5 pwesto na. Ininaman ni kaduwang beses na dinaog kan Terra Firma Jeep ang TNT na anenot kan Septyembre 19 sa Governor's Cup. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa.
Apo, bale po sa ating latest sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 23 ng Enero, shear line ang nakakaapekto sa sirangang bahagi ng Southern Luzon at ang northeast monsoon or ang paros kang amihan ang nakakaapekto sa northern and central Luzon. Itong shear line na nakakaapekto dito sa atin sa Southern Luzon ay magdadala ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran at mga pagkikilat at pagdaguldol. Makakaranas din ng maluya sagkod sa moderatong turos na hali sa norte sirangan, asin ang kadagatan naman ay magiging banayad sagkod sa moderato. Bali ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw sa probinsya ng Albay ay maabot ng 24 to 28 degrees Celsius. So, sa ngunyan, wala man tayong nakataas na anumang warning or advisory sa buong Bicol region at wala rin tayong nahiling na bagyo o LPA na nabubuo within and outside ng Philippine Area of Responsibility. So, ang aldaw ay sirang ng alas 6:12 at tiyan at masulnop naman ng alas 5:42 at tiyan na hapon. Bali, yun po ang latest sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Reyvivar ng Pag-asa Legazpi ang nagabalita. Yan mga tugang ng detalles kan mga baratangon yan na Webes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. May bagong energy na!